Абзиара шәымаз, ахәыҷқәа! Сара шәыгәхьаазгон. Лакә, лакә сышнеиуаз, сааит шәара шәҟны. Ишәзаазгеит даҽа лакә ссирк. Сышәзаԥхьарц сҭахуп. Шәыхиоума? Ашәаирымқәа! Ҽнак зны ажәи аҽи алеи аимак роуит. Акыргьы аус рылеибахит. Ааи, аимак ахы цәырнагеит аҽы. Ус аҳәеит, ҳаԥшәма шәара шәаасҭа сара бзиа сибоит, аҳәеит уи, ахгьы кьакьаӡа иҩышьҭнахит. Ахәыҷқәа, издыруада аҽы абжьы шырго? Ииашоуп, ааи. Уи ишыҩуп, усума? Ааи, ииашоуп. Ишԥа, ишԥа? Иаҳаз џьашьаны ҿаанаҭит ала. Ала ишԥаҟанаҵо, ахәыҷқәа? Издыруада? О, ииашоуп. Ишԥаумбои? Сизыцәаӷәоит, сизчалтуеит, сизылаҵоит. Ианиҭаху днасықәтәаны иахьиҭаху дцоит. Убарҭқәа рзы шәара шәаасҭа бзиа сибоит, аҳәеит еиҭахгьы аҽы. Ааи. Уаангылишь, уаангылишь, аҳәеит ажә аҿымҟәара иаҟәыҵны. Ахәыҷқәа, ишԥаҿнаҭуеи ажә? Муу, ииашоуп, ииашоуп. Изакәызеи уара, зегь уҳаиӷьушәа шәуцәажәашьоузеи? Иҳаиӷьӡам, иҳаиӷьӡам, ҿаанаҭит ала. Ахәыҷқәа, ала шԥашуеи? Ау, ау! Ииашоуп, ахәыҷқәа, ииашоуп. Убыс аҳәеит ала, ажә иҳәазгьы агәы иахәаны. Уа шәҽаанышәкыл шәҩыџьагьы, шәызлеиӷьу ҳәа акагьы шәалаҟаны шәызбом, аҳәахт аҽы. Шәара шәаасҭа сара сихәарҭоуп ҳаԥшәма. Сара соума ихәарҭам ҳәа иуԥхьаӡо? Хыш-хырҵәыла изааӡада ҳаԥшәма ихәыҷқәа? Ашәырҩа, ахарҵәы, ачаҩыр, абарҭқәа зегьы изҭодаз сара симамызҭгьы, аҳәеит ажә. Шәаргьы бзиа шәибозар акәхап, аха раԥхьа иргылоу сара соуп, аҳәеит ажә. Ишԥаҿнаҭуеи, ахәыҷқәа? Ииашоуп. Иаҩцеит, иаҩцеит. Ахәыхәыҳәа иалагеит ала ашра. Ахәыҷқәа, ала шԥашуеи ҽазнык? Ииашоуп. Изакәызеи уара, иуцәажәашьоузеи? Уара уда уаҳа хәарҭа злам ҳәа ара аӡәгьы дыҟаӡами? Ных, ушаҟәыҵра! Уара ашрада уаҳа иудыруазеи? Аҳәеит аҽы. Уаргьы уҽаанкыл ухаҵкы, сара сыҟамызҭгьы, аԥшәмара хәыда даанхон. Аиеи, избан умбои? Абгақәа шәеимҵәаны шәырфахьазаарын аҽгьы уаргьы. Шәара уи шәзеилкаауам, аха аԥшәма зегь шәаасҭа бзиа сибоит, аҳәахт ала. Абас аҽи ажәи алеи аимак шрымаз, даарыдгылеит аԥшәма. Ишәыхьзеи уара, еимашәкуазеи? Ишәылалеи уажәы? Дҵааит аԥшәма. Аҽи ажәи алеи аԥшәма данырба, иаразнак иара иахь инеины иазҵаара иалагеит. Иаҳа еиӷьу дарбану? Аҽы акәу? Ажә акәу? Ала акәу? Аҽы. Шәеимак еилыскааит, иҳәеит аԥшәма днахәыцны. Нас дарбан ҳара ҳҟынтә иаҳа еиӷьу, абыржәыҵәҟьа иҳауҳәароуп ҳәа зҵаара шәкны иқәрыԥсеит. Аԥшәма даахәыц-хәыцын, дреигәырӷьо днарылаԥшит. Шәгәы шнеибырхаз еилыскааит. Ажә, ала, аҽы. Аха ишәасҳәо убриоуп, шәара шәызегьы хәарҭак-хәарҭак шәымоуп. Зегьы-зегьы шәысзеиԥшуп. Зегьы-зегьы шәысзеиԥшуп. Ҳаӡәыкны бзиа шәызбоит, иҳәеит аԥшәма. Абра инҵәеит абри алакә. Ахәыҷқәа, ишәгәаԥхама? Афеирымқәа! Уажәшьҭа сцалап, сара иҵегь ахәыҷқәа сзыԥшуп, аха шәара шәыгәхьаазгалоит. Ахәыҷқәа, абзиараз зегьы!